Ni sa bula vinaka tale mai na wekada, ka ko ni dau nanamaki tiko mai ena kena saravi na noda porokaramu ni veivakararamataki oqo na Noda iLavo ena FBC TV. Ni bula na sema tiko mai ena loma ni veikorokoro vakaturaga ena noda vanua, ka vaka kina vei kemuni na noda ka ko ni sema sara toka mai vanua tani. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai, kau vakabauta ni matata vinaka tiko yani na itakitaki keitou sa mai tekivu veibulagoci toka yani kina mai na macawa sa oti. Eda rogoca toka mai na macawa sa oti na itukutuku ka vakasokomuni me baleta na bula ni rawa ka vakailavo ni noda vanua. Ni veidutaitaki vata tiko oqo kei na revurevu ka kauta mai na mate oqo na COVID-19. Kau vakabauta ni da na vakadinadinataka kece na kena mai yavalata sara vakalevu na noda vanua, ka da mai vakila kina e dua na lutu levu duadua me se bau tara na noda vanua ena yasana ni noda rawa ka vakailavo. E sega wale ga ya, laurai ni a tubu tale ga na biu cakacaka, ka vaka kina na toso cake ni sau ni bula ena kena mai vakaleqai sara ga na gaunisala ni vakau iyaya mai vanua tani. A ratou kauwai sara toka kina vakalevu na baqe levu ni maroroi na noda vanua, ka sega ni ratou toka wale kina ena nodratou sa cakacaka sara toka vakaukauwa kei ira na veitabana tale eso ena kena biu vata eso na ituvatuva me veiganiti kei na gauna eda sa lako curuma tiko oqo, kei na kena sagai me vakalesui tale mai na ivakatagedegede ni noda rawa ka vakailavo. Ka tiko tale ga kina na noda itavi na lewe ni vanua. Kau kerea meda na cakacaka vata ka veitauriligataka vata yani na sasaga vinaka oqo. Ia nikua sa da na ladeva tale yani se da taura tale yani kina na ikarua ni noda ulutaga ni veivakararamataki, ka kovuta toka na vakamacala ni nodra veiqaravi na veitabana vakailavo eso ka ra vakarurugi tu ena ruku ni nodratou vakatulewa na baqe levu ni maroroi yau ni noda vanua. Ka vaka kina eso na ituvatuva ka ra biuta vata me veivuke vei keda na lewe ni vanua, ka mai vakaleqai toka na ivurevure ni noda rawa ka vakailavo ena vuku sara ga ni mate oqo na COVID-19. Mai na vakamacala na macawa sa oti, sa rawa ni da vakadeitaka ni ra bau sotava tale ga na dredre na veitabana vakailavo eso ka ra veiqaravi toka ena noda vanua. Ia nikua eda na mai rogoca kina na iwalewale ratou qai vakamoica toka kina vakamalua na baqe levu ni maroroi noda vanua, me rawa ni cici vinaka tiko ga kina na nodra veiqaravi na veitabana oqo. Ia, na kena ivakamacala kece sara au sa na biuta toka ga me rau na qai mai wasea vakavinaka yani na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua. E vica ga na taro leleka au nanuma me na yavutaki kina na noda veiwasei. Raica mada kevaka ko rawa ni sauma na veitaro oqo. Na kena imatai ga, cavuta mada e dua na veivuke vakailavo ka ra vakarautaka na baqe ena gauna ni COVID-19. Kena ikarua, na cava na ibalebale ni repayment holiday? Kena ikatolu, e vinaka se ca na tuvatuva ni repayment holiday? Baleta era vakatarogi e vica na lewe ni vanua ena vuku ni veitaro oqo. Da sarava ka rogoca mada yani na nodra ivakamacala. Na repayment holiday, vaka me hold taka na nomu sosomi na nomu loan. Sega ni dua na veivuke e cakava na baqe ena veivuke ni COVID-19. Au sega sara ni kila na seni taro qori, baleta a seni taro ni dua na veivuke a gole na ka ni ka ena gauna ni COVID-19 me na neitou koro. Au sega ni kila sara ga na ibalebale ni repayment holidays. Ni au sega sara ni tara rawa na ibalebale ni repayment holiday. Na kena hold taki tu na nomu sosomi na baqe, na nomu sosomi loan, kemudou na loan, vei ira na loan, se tarovi tu ena gauna ni COVID-19 ya. E vinaka e dua na vanua, ka ca tale ga e dua na yasana, e. Vaka e vinaka na levu kina na gauna e solia vei iko na baqe mo levu beka na ilavo rawata, kauta i vale. Ka ca ena yasana, au vakabauta na levu beka na rate. Me kavataka na gauna o koya hold tu kina na nomu sosomi. Mada ga ni kila na ibalebale, ca tale mo tukuni kina kena ibalebale. Sega sara ni tara rawa dua na ituvatuva ni repayment holiday, baleta ni a sega mada ga ni keimami vakamacalataki rawa vei keimami na koro e dua na kena ituvatuva vaqori. Sa rawa ni da cakacakataka na ivakatagedegede ni nodra kila ka me baleta na ulutaga ni noda veiwasei ena yakavi vinaka nikua. Ena kena saumi vinaka na veitaro oqo, da vakavinavinaka ni rau mai tiko vata kei keda nikua e rua na ivakalesilesi mai na baqe levu ni maroroi noda vanua, ka rau kena dau sara ena nodra dau wanonovi matua na nodra veiqaravi na tabana vakailavo kece sara ka ra tiko oqo ena noda vanua. Seci Talenawesi kei Lepani Uluinaviti, drau sa bula vinaka na turaga. Bula vinaka Tei, bula vinaka. Vinaka vakalevu na rawa ni mai tiko vata kei kemuni ena program oqo na siga vinaka nikua. Bula vinaka Tei, ni bula na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Kei kemuni na solisoli ni mai tomani keitou toka ena program oqo na Noda iLavo. Vinaka, ia sa tekivu sara na nodatou veitalanoa. Au kerea me drau na vakamacalataka mada na revurevu ni mate oqo na COVID-19 ena yalava ni nodra veiqaravi na tabana vakailavo ena noda vanua, ka ra vakarurugi tu ena ruku ni nomudou vakatulewa. Ia, vinaka vakalevu Tei. Kila na vukea beka noqu vakamacalataka na so ni taro qori. Ke meu vakamacalataka mada ga se o cei so era wili tiko se ra kovuti ena tabana ni veiqaravi vakailavo na noda vanua, e. Na Reserve Bank o koya e solia na laiseni, se na veivakadonui vei ira na baqe, o BSP, o Westpac, na credit institution, na Merchant Finance, Credit Corp, vei ira na kabani insua, Tower, QBE, na tabana ni lavo musuki na FNPF, na Unit Trust. E wili tale tiko ga kina na South Pacific Stock Exchange, ko dau wananavi ira tiko na volitaki sea, e? Io. Qo ira kece qo koya era dau solia vei ira na veivakadonui me ra veiqaravi na tabana ni lavo na noda vanua. Ni oti na yabaki 2019, na levu ni iyau ra taukena o ira na kabani ra qa veiqaravi tiko na tabana vakailavo na noda vanua, e nodra total assets, e veisivia toka na 22 na bilioni na dola. Io. Mai na 22 na bilioni na dola ya, e 93 na iyau ra taukena o ira na baqe, na kabani insua kei na FNPF, e. Ni da na veirauti sara toka ga na 20 na bilioni, e. Ni da raica na revurevu ni mate ko na COVID-19, e nona taba vei ira na veiqaravi tu na tabana vakailavo, tou na rai sara ga vei iratou na tolu na tabana lelevu qo, e. Vei ira na baqe da kila vinaka na vurevure na nodra ilavo, na tubu ra dau rawata mai na dinau ra solia na loan, e. Na revurevu ni COVID-19, vakaleqai ira na bisinisi ra cegu na tabacakacaka. Da kila vakavinaka na tabana ni saravanua, koya e dua na wiliwili ni tamata levu duadua e vakacakacakataki ira. Io, na gauna mai yaco kina na COVID-19, e levu era cegu na nodra cakacaka, se ra vakacegui sara ga mai na nodra cakacaka, e. O ira kece na lewe ni vanua kei ira na bisinisi oqori, era vakaunti tu vei ira na baqe, era vakaloan tale tu ga vei ira na baqe. Ni sa sega na ivurevure ni lavo me saumi lesu kina na dinau, sa da kila sara ga na cava na revurevu e lako vei ira na baqe. Ia, kalougata ra qai solia na baqe na veivuke ni holiday mai na sausaumi. E yacana toka beka vavalagi na repayment holiday, e. Ena kena vete i cake mai na maliwa ni 2020 ki na 2021, e via yacova sara ga e 39 na pasede ni nodra ivola dinau na baqe, se 2.8 na bilioni, e mai tu vakawawa na kena saumi. E, ra solia tu na baqe na veivuke ya. Mai vei ira na taukei ni account ni loan, via sivia toka na 12,000 na lewe ni vanua kei na bisinisi. E? Keu vakamacalataka tale, via rauta toka ni na ilavo ra dau namaka o ira na baqe me ra kumuna ena veivula mai na sausaumi, e via musu sara ga e 30 vakacaca na milioni na veivula. Ia na revurevu ni ka e yacovi ira na kauta mai na COVID-19 qo vei ira na baqe. Na tiki ni vola tale ga ni baqe ni dinau, ni loan ni baqe keitou dau wanonova matua, o ira sa sega tiko ni ceguva rawa na sausaumi. E, se kena vakavalagi beka na non-performing loans, e. Qo via rauta toka ga ni cava na 2019, via 3 toka na pasede. E? Ni qai mai voleka ni mai cava na yabaki sa oti, sa sivia toka na 6 na pasede. E? Rauta toka na kena bata o ira sa sega ni ceguva rawa na sausaumi, e? O ira na kabani inisua, da raica na ilavo ra dau musuka o ira na inisuataki tu, e? Ena veimacawa, se na veivula, se na veivula tolu, se na veiyabaki. O ira dau musuka tiko o ira na inisuataki tu vei ira na kabani inisua, qo tale ga e mai vakaleqai, e? Vakalailaitaki tale ga na nodra vurevure ni lavo o ira na kabani inisua. Na FNPF, da kila vinaka, matanitu vakalawataka na kena musuki sobu na lavo musuki, e? Dua tale na yasana, o ira na kece na vakaleqai na nodra cakacaka, soli vei ira na veivakadonui me ra lai taura mai na nodra ilavo mai na nodra account na FNPF. Vakila tale ga na FNPF na revurevu ni mate qo na COVID-19, na vanua e invest tu kina se vakatubu ilavo tu kina na FNPF, e? Lailai sobu na tubu e rawata kina, e? Da raici kece na revurevu ni mate qo na COVID-19, na tabana vakailavo sa bau raraba sara, e? Keitou mada ga, keitou dau vakadreta vakalevu vei ira na kece na veiqaravi na tabana vakailavo, nodra dau vakavakarautaki ira na gauna e yaco kina na leqa. Ia da kila kece na mate qo, a sega sara ga ni da tuvatuvaka tu kina. Na baleta ni da sega ni namaka ni yaco mai dua na mate vaqo, sa da qai mai raica tu qo na kena revurevu. Vinaka, vinaka vakalevu Pani, totoka na ivakamacala. Ia, ni namaka tiko mai na karua ni wasewase ena itomani ni nodrau vakamacala na turaga. Te dua tale mada na noda cegu lekaleka, da qai veitomani tale tiko yani. Ni bula ka mata vinaka tale mai na veiwekani. Ka levu tiko na noda vakavinavinaka vei rau na noda vulagi ni rau mai vakagalalataki rau me rau mai veitomani tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Kemudou na turaga, sa da rogoca toka mai na vakacaca levu e kauta mai na mate oqo na COVID-19, vakabibi ena buturara ni nodra veiqaravi na veitabana vakailavo eso. Ia, sa na tomani sara na nodatou veitalanoa. Au kerea mo drau vakamacalataka mada, au kila ni a so na ituvatuva vinaka a biuta vata na Baqe Levu ni Maroroi ena noda vanua ena vuku ni veika sa mai yaco, me veivuke wale ga vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni mate, na revurevu ni mate oqo. Vakabibi tiko ena yasana mai vei ira na lewe ni vanua, e. De rawa ni drau vakamatatataka mada ga na ituvatuva oqo me rawa ni matata vinaka vei ira na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka Tei. Na neitou itavi beka na Baqe Levu ni Maroroi na tikina oqo. Ia na ulutaga beka a beta mai o Lepani. Na dua na tikina levu a mai biu toka me kauta na nodra veivuke na baqe eso na loan repayment holiday, e. Neitou itavi keitou, keitou sa qai solia ga na vakasala ena kena vakaivolataki na veivuke oqo ena nodra vola vakailavo. Meda kila vinaka na loan repayment holiday, ena dua na tikina e mai rubita vakawawa na sosomi, e, vei ira sa sotava beka na leqa, e. Na dua tale tikina, ni se bula tiko na dinau, ena tubu tiko ga, e. Kena ibalebale ni neitou vakasala vei ira ni ena gauna yaco ira kina na dredre oqo, me ratou taura toka mada vakawawa na kena dau caka na veika ni dau bera na sosomi, e. Sosomi, e. Da kaya beka na collection procedure, e. Ni koya kevaka me a yaco ya, ke sega na vakasala, se sega na nodratou lomasoli na baqe me soli na veivuke na loan repayment holiday. Ena vakuria ga na leqa vakailavo. Na leqa. E. Ena mai, na da dau na raica voli kevaka ke mai vaya, ena vakavuna na lutu ni veika, na isau ni veika ke a loan taki tu, vaka na vale, na motoka, e. Ia koya tale ga ena vakavuna tale ga na berabera ni kena tekivutaki tale na veibisinisi vata kei na cicivaki ni bisinisi ena gauna sa nadako kina na mate qo, e. Baleta kevaka me veisau kina na baqe, e, na gauna sa lesu tani kina sa nadako na mate. Sa na qai na veibisinisi vata kei na, era na via cicivaka na veika tale eso, era na via dede toka, qai se bera ni ra qai tekivu tale. Ni ra qai tekivu tale. Io. Baleta vinaka me ra tu mada vakawawa, baleta ni tou nanuma ni na mate qo ena sega ni tu ka tawamudu, e? Io. E lekaleka wale ga. Qo qai sega vata ga na veinanuma vata kei na vakasala. Era solia era na, era tiko na tabana ni veivakasala tiko qo ena nodra vakananumi na veiqaravi vakailavo, e? Vakailavo. Ena veimatanitu tani. Tautauvata sara tu ga. Baleta ni na mate qo e soqovi tara keda kece. Io. Ko sara beka ga na vuna ga keitou sa kaya, io, ni sa na oti na mate qo, sa dodonu me tu na ivurevure kei na walewale ni ka me da lesu tale, e? Me da lutu sara na 15 na pasede na noda vakarau ni rawa ka vakailavo. Ni oti yani qo, sa dodonu me da lesu tale, me da batana tale na veika da rawata, ka me ni tomani tale kina na noda bula vakailavo. Vakalesu tale. Ko sara beka ga na neitou vakasala ka keitou vakabauta ni na vukea sara. Ni da rai lesu yani qo, dina se tiko ga eso na ririko e tiko. Io. Io. Sa via rai vinaka sara na, sa lailai, sa lutu sobu. Sa lutu sara. Da rai toka ni na veivuke a tiko. Ena kena tomani sara e cake, ko tu tiko o Lepani, voleka tiko e 40 na pasede era vukei tu. Io, qo sa na via yaco toka na 14 na pasede. O, sa tekivu lutu. Toka ni sa, io. Sa via vinaka sara na ituvaki. A vakalesulesu tale mai na bula ni rawa ka, e? Io. Vinaka, vinaka, Sedi, io, ni sa va toka ya na irairai ni revurevu e kauta mai na mate, dau biuta vata eso na ituvatuva kei na ivakasala vinaka vei ira na baqe kei na veitabana vakailavo eso. Sa vaivai toka na irairai se ituvatuva ni nodra veiqaravi vakailavo na tabana oqo. Ni vakamacalataki toka na revurevu e tarai ira. Ena gauna sa toka oqo e matada, vaka kina ena gauna sa toka e liu. Drau rawa ni vakamacala mada ga kina na turaga ena yakavi nikua. Ia, vinaka Tei, ke vakamacalataka na gauna sa toka oqo e matada, e vakacava toka na irairai na nodra tutu vakailavo o ira kece na kabani ko ra veiqaravi tiko na tabana ni veiqaravi vakailavo na noda vanua. Keitou rawa ni tukuna e dei tiko, se bulabula vinaka tiko, e. Na kena vakavalagi beka, keitou dau tukuna tu ga financial system is sound, e. Sound. E vica na ivakatakilakila keitou dau raica mai na baqe ni yau maroroi na noda vanua. Ni muria tiko na veika keitou lavaka vei iratou na baqe. Keitou rawa ni vakadeitaka kina oqo na, e dei tiko na, toso vinaka tiko na nodra tutu vakailavo ira na. So, io meu semati kedatou lesu mada ga na veika au vakaraitaka mai ko i liu ko na revurevu ko na matai ni taro, e. Niu vakaraitaka na levu ni iyau ra taukena o ira na tabana vakailavo qo, mai na 2019, sivia toka na 22 na bilioni. Ni qai oti na yabaki sa oti na 2021, sa sivia toka na 25 na bilioni. Ke maliwa e 3 na bilioni na tubu, na maliwa ni rua na yabaki ya, e. Tubu oqo e vakavuna tiko ga vakalevu na, lako toka mai vakalevu vei ira na baqe, na levu ni lavo ra maroroi tiko na baqe, ka sega toka ni soli vakadinau, qori e tubu tiko ga na lavo oqo baleta na dinau ni matanitu ko lako mai valagi, e, na remittance ko lako tiko mai vei ira na wekadra ko ra tiko mai valagi. E? So, e yacana mai vei keitou na Southern na liquid assets. Sa dina. Io. Vinaka, vinaka. Taura na mada na levu ni lavo se cash ko tiko vei ira na baqe na tekivu ni 2020 vei 1.7 na bilioni, e. Ni qai cava na yabaki sa oti sa sivia tiko na 3 na bilioni. E rua na ka e vakaraitaka oqo. E levu tiko na ilavo me soli na dinau vei ira na lewe ni vanua se vei ira na bisinisi ko vei ira toso tale na nodra project. Kena ikarua tale ga, e levu tiko na ilavo me ra sosomi lesu vei ira na lewe ni vanua se bisinisi ko ra vakatubu ilavo tiko na baqe na gauna sa matua kina. Au vakaraitaka tale toka ga mai na holiday, sa vakaraitaka toka na noqu itokani qori. Na o Seci, na sosomi ko a soli na holiday ni sosomi. Toka sara na 39 na pasede ni vola ni dinau. Sa lutu sara mai qo sa via 14 ga na pasede, e. Na musumusu, koya dau yacova tu na 30 na milioni, 6 na milioni, koya tu vakawawa. Qo sa lutu tu mai na 19 na milioni, e. Io, e tiko tale ga ena yasana ya, tiko tale ga na ririko vei ira na baqe ko vakamacalataka tiko i liu, e. Na dinau ko ra sa sega ni ceguva rawa tiko me ra sosomi, ko ira na taukei ni account, e, taukei ni loan, e. Ko ra via rauta toka na 3 na pasede mai na 2019. Qai yacova mai na cava na yabaki sa oti, sa sivia toka na 6 na pasede, sivia toka vakalailai na 500 na milioni na kena, ko na 6 na pasede ya. Vei ira na inisua, sa tekivu tubu cake tale mai na premium, se na ilavo ni insua ko ra collect-taka tiko. Na FNPF sa da kila vinaka sa cegu na veivuke e soli tiko vei ira na ko ra vakaleqai na nodra cakacaka, sa toso cake tale na pasede ni lavo, toso cake vakalailai na levu ni pasede ni lavo musuki. Musuki. E, na kila te na veiveisau qori, e salamuria sara tu ga na vanua e sa mua tiko kina na bula vakailavo na noda vanua raraba, e, na noda economy. Sa tekivu dola tale na bisinisi, sa ra vakacakacakataki tale na lewe ni vanua, e. Io, ya na neitou raica tiko na, ko na vanua sa tu kina qo, e. Ia ni keitou rai ena, vaka me rai na tolu na vula mai qo, se na kina dua na yabaki mai qo. Keitou dau raica ga vakabibi na veika era rawa ni vakataotaka na nodra iyalayala o ira na veiqaravi tiko na tabana vakailavo, e. Na ka bibi qo dau na usutu levu duadua ni keitou dau raica na nodra iyalayala o ira na veiqaravi tiko na tabana vakailavo. Na baqe, na baqe na nona iyalayala o koya, na kena saumi lesu na nodra ilavo, na vakatubu ilavo tiko na baqe. Na inisua, na gauna yaco kina na leqa se matua na policy, me na saumi lesu. Ya na nona iyalayala o ira na inisua. Na tabana ni lavo musuki na FNPF, da kila vinaka tu na gauna sa vakacegu kina sa yabaki 55, se gauna sa vakacegu kina e dua na tamata cakacaka, me na saumi lesu vei koya na levu kece ni lavo biuta tiko i loma vata kei na kena tubu, e. Da kila vinaka na tabana vakailavo, e levu na ivurevure ni leqa. Ko rawa ni vakaleqa na nodra bula vakailavo. Na kabani ra veiqaravi tu na tabana vakailavo, e. Dau tukuni tu, vaka me neitou job number sara ga. Me keitou raica ni ra vakavakarau vinaka tu na veikabani ena sasabai eso. Me ra rawa ni vorata kina na veivurevure ni leqa oqori, ka me rawa ni dei tiko ga kina na nodra yalayala. Vinaka, vinaka vakalevu Pani, au vakabauta ni matata toka na nodratou veivakadeitaki. Ratou tukuna toka vei keda na yakavi nikua ni mau ka dei vinaka toka na yalava ni nodra veiqaravi na veitabana eso ni veiqaravi vakailavo. Ia, me tinia na nodatou veitalanoa ena yakavi nikua, kerea me na dua mada ga na nomudrau vakasala se veivakadeitaki vei ira na sarasara tiko mai ena vuku saka ga ni bula ni nodra veiqaravi na veitabana oqo. E daumaka tu, se so na rivariva beka koto ka yaga me ra na lomaleqataka toka ena yakavi vinaka nikua. Pani? Io, vinaka vakalevu Tei. Kila na veivakadeitaki beka ga keitou rawa ni solia na tabana ni keitou veiqaravi tiko mai na baqe ni yau maroroi na noda vanua. Ni keitou na yadravi ira sara tu ga na veikabani kece ko ra veiqaravi tiko na tabana vakailavo ko sa vakamacalataka oti. E sega wale ga ni nodra veika se tutu vakailavo. Na kena cicivaki tale ga na nodra bisinisi. E levu sara na veika keitou dau lavaka vei ira me ra vakaraitaka tiko vei keitou ni dei tiko na nodra yalayala, ko sa vakamacala oti kina, e. Ke dua keitou raica ni levu tiko na ivakatakilakila ni tadre tiko na toso, tu vei keitou na dodonu me keitou curu yani, keitou lavaka vei iratou na veika eso me ra cakava, me rawa ni bulabula tale kina na nodra tutu vakailavo. Oqo me rawa ni solia tale ga vei kemuni na lewe ni vanua na veivakadeitaki, ke ni via vakatubu ilavo vei ira na kabani ko ra umani tiko na tabana ni veiqaravi vakailavo na noda vanua, ni tou cakacaka sara tiko ga me keitou dau raici ira matua tiko. Vinaka, vinaka Pani. Seni? Vakasala ga au rawa ni solia na gauna oqo me baleta ga ni qo na, me baleti ira ga era tara tiko na veivuke ni loan repayment holiday. Me da kila vinaka ni oti na vica na vula ni qo sa na via musu yani vakamalua na veivuke. Kena ibalebale me ni oti toka na loan repayment holiday sa na via tubu toka vakalailai na levu ni dinau, e? Io. Qai lako vata ya, ni sa na via lekaleka toka na gauna ni sausaumi. Baleta ni dua na gauna a loan repayment holiday kina. Kena ibalebale ya sa na kevaka ni rawa ni ceguva rawa na sausaumi vou, sa na vinaka sara ya. E? Ia kevaka ni sega ni rawa, vaka io sa kena gauna vinaka oqo me ni taro vakasala se ni sikovi ira ena vakalesilesi ni baqe, credit institutions, ena baqe ni veivakatorocaketaki. Se cava e rawa ni caka, e? Me rawa ni ceguva rawa kina, ka mo ni bula kemuni na lewe ni vanua, na dau vakacici bisinisi, bula tale kina na nodratou na baqe, e? Oti tu na kena walewale, sa tu ga na gauna oqo, kere me da veitalanoataka vata kei ira, se cava na veika e rawa ni caka, e? Io. Ko beka ga na keitou rawa ni vakasala kina na kena. Vinaka, vinaka, Seni, au vakabauta ni sa na matata yani vei kemuni na noda. Sa yaga mo ni na sikovi ira na kena dau, ira na tabana ni veibaqe eso. Ka lai taro vakasala vei ira, vakabibi ni sa varau mai cava tiko na ituvatuva ni veivuke oqo. Vinaka vakalevu sara kemudrau na turaga na mai vakaitavi ena yakavi nikua, totoka na nomudrau ivakamacala. Au na kerea me dua mada ga na noda cegu lekaleka bera ni da qai vakacavara yani na iwasewase ni program oqo. Ni bula ka mata vinaka tale mai na wekada. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai ena kena saravi tiko na noda porokaramu vakarautaki na Noda iLavo ena FBC TV. Vakabauta ni matata tiko yani na itukutuku ka da sa mai veibulagoci tale toka kina ena bogi vinaka nikua. E vica ga na tikina leleka au nanuma me itoma wale ga ni tukutuku rau sa mai talaucaka oti vei keda na noda vulagi ena yakavi nikua. Na kena imatai ga, sa yaga me na matata vinaka tiko vei keda na itavi levu ka ratou qarava toka na baqe levu ni maroroi ena noda vanua. Ka dua vei ira oqo na kena dau yadravi matua sara toka me ra na dau vakamuria tiko vakavinaka na veitabana ni veiqaravi vakailavo na ituvatuva ka ratou virikotora me baleta na nodra qaravi itavi, vakabibi vei keda na lewe ni vanua. E talei ni da rogoca na veisala eso ka ratou vakamuleca toka kina vakamalua na baqe levu ni maroroi ena noda vanua na itosotoso ni veiqaravi ena veitabana vakailavo ena noda vanua, vakabibi ni da lako curuma tiko na gauna bolebole oqo, ni ka ni da lako curuma tiko na COVID-19. Na kena ikarua, totoka na ituvatuva ka ra vakadonuya vata kei ira na veibaqe eso ena kena vakarautaki na veivuke ka vakatokai toka vakaperitania na loan repayment holiday. Au vakabauta ni vuqa vei keda a sega soti sara ni a matata vinaka vei ira na ituvatuva ni veivuke oqo. E biu vata o koya me vukei keda sara ga vakailavo ena gauna dredre ka da lako curuma mai ena vuku ni mate oqo na COVID-19. Koya mai rube toka kina na kena saumi lesu na veika eda dau dinautaka, me vaka beka na vale, na motoka, na qele, kei na so na iyau tudei ena loma ni dua na gauna vakarautaki. Ena vakanananu ga me rawa ni da cakacakataki keda wale ga kina ni bera ni vakalesui tale vakamalua na bula ni noda rawaka. Na kena ikatolu, au nanuma meu na vakamatatataka mada ga vakalekaleka na ituvatuva ni veivuke oqo ka vakatokai toka na repayment holiday. Kau vakabauta ni vuqa sara beka vei keda eda taura cala vakalailai na kena itukutuku. Baleta beka na vosa oqo na holiday, ka da sa nanuma, oqo sa na sega tale ni dua na ka meu na qai sauma. Segai. Sa yaga meda na kila ni baqe tale ga e gadreva tiko na ilavo me cici se me qaravi vinaka tiko kina na nodra tabana ni veiqaravi. Ia na vuna ka ra vakataqara toka ga kina na tubu ni dinau. E dina ga ni sega tiko ni qaravi na sosomi. Sa yaga kina meda dau vakataroga sara vakavinaka na ituvatuva vovou ka dau yaco mai ni bera ni da vakatulewa kina. Au a bau ciqoma eso na kudru ena vuku ni tuvatuva oqo na gauna au a lai caka vuli wavoki toka kina mai na yasayasa vaka-Ra ena yabaki sa oti. Ia, niu qai vakataroga lesu tale vakamalua, au qai raica ni a sega ga ni matata vinaka vei ira na kena ivakamacala taumada. Na kena ikava, era sa dau vakarautaka tale toka ga na veitabana vakailavo eso na ituvatuva me salavata kei na veiwalewale vovou ni veivuke ka ra dau vakarautaka me baleti keda na lewe ni vanua. Me vaka na tuvatuva ni repayment holiday oqo, era biuta na ituvatuva ni rawa ni vakabalavutaki na gauna ni sosomi me rua se tolu tale na yabaki, ka me vakamamadataka toka vei keda na icolacola ni sosomi. Ia, sa toka tale ga na noda itavi meda na qarava ena noda sikovi ira yani ka lai vakaraitaka vei ira ni da gadreva na veiveisau vaka koya. Era na sega ni vinakata na nodra mai vakadonui baleta era na sega ni rawa ni cakava vakataki ira. Mai na vica na itoma ni vakamacala leleka oya, salavata kei na itukutuku rau sa mai talaucaka vei keda na noda vulagi ena yakavi nikua, au vakabauta ni sa na matata vinaka sara kina vei keda na itukutuku ni nodra veiqaravi na tabana vakailavo kece sara ka ra tiko oqo ena noda vanua. Na noda ivakasala leleka ni toso ki liu ena macawa oqo, meda kakua ni rere se madua ena vakatataro ke sega ni matata vinaka vei keda e dua na ituvatuva. Oqo bau dua na malumalumu levu e dau laurai toka vei keda na iTaukei tamusaka yani. Na noda sega ni rawa ni noda dau taroga vakadodonu e dua na ituvatuva ka sega ni matata vinaka tiko vei keda na kena ivakamacala. Au sa via vakamasuti keda tale ena bogi nikua, ke da vinakata na toso ki liu, meda sa vakamatautaki keda ena itovo ni dau vakatataro. Ena laveta cake na ivakarau ni noda kila ka ka vukei keda ena noda rawata vinaka na noda veisasaga eso baleta ni sa matata vinaka vei keda na kena ituvatuva se kena ivakamacala. Sa i koya oqori na ivakasala leleka ni toso ena macawa oqo. Na kena ikuri, ni qai namaka mai ena macawa mai oqo. Na noda ivakasala leleka ni maroroi lavo ena macawa oqo, meda sa veisautaka vakalailai na ituvatuva ni kakana ka da dau vakayagataka. Eda raica ni sa tubu cake toka ga vakamalua na isau ni kakana ka da kania toka ena veisiga. E vakabibi ena gauna e tarai keda mai kina na mate oqo na COVID-19. De sa rairai yaga meda sa veisautaka vakalailai na ituvatuva ni veika meda kania vakavuvale. Vakalailaitaki sobu beka na kena voli na lewe ni manumanu. Da musuka sobu vaka kina eso na kakana ka da dau volia ka vakau sara mai vanua tani. Ka meda sa vakaisosomitaka yani ena kakana bulabula ka rawa ni da tea ga ena noda yasa ni vale. Me vaka na kakana draudrau kei na veivuata eso ka kilai tu kina na noda vanua. Na veisau ni kakana e rawa ni vukei keda ena noda maroroya mai kina e dua na iwase ni lavo vinaka sara. Sa i koya oqori na nomuni ivakasala leleka ni maroroi lavo ena macawa oqo. Na kena ikuri, ni qai namaka mai ena macawa mai oqo. Sa mai toboki keda koso tale toka o gauna. Kau vakabauta ni ko ni taleitaka na veika kece sara sa mai wasei yani ena dela ni teveli ni veiqaravi vinaka oqo. Sa tu na noqu vakanuinui ni ko ni na qai veiwaseitaka yani na veika kece sara ko ni sa mai vulica rawa ena porokaramu nikua vei ira na nomuni lewe ni vuvale ka vaka kina vei ira na nomuni itokani. Au via cavuta tiko na vakavinavinaka levu kei na Baqe Levu ni Maroroi ni noda vanua kei na United Nations Capital Development Fund ka vaka kina na FBC TV ena nodratou vakailavotaka tiko na porokaramu vinaka oqo. Ia ke so beka vei kemuni e tiko na nona lomatarotaro ena vuku ni porokaramu vakarautaki nikua, ni qai sema ga mai ena neitou ivolamata Facebook, Noda iLavo FBC TV, se rawa ni ko ni volavola mai ena nodailavo@fbc.com.fj. Ni qai tomani au tale mai ena ikuri ni noda porokaramu vakarautaki vakamacawa oqo na Noda iLavo. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei moce toka mada.